kasi ng opisina na isuspindir ang Sa pinagdas taho kang mga isyo sa war on drugs, palagis man subot ang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na Dahil siya naanas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga estudyante sa siyudad kang Nagasin, Camarines Sur, balik eskwela na ngunyanal daw. Dagdag na oras sa pagklase ipapasunod. Pamilyang nasuluan sa Barangay Triangulo, siyudad kang Naga, natawanan ayuda. Vintage bomb na-discover sa Bicol River sa Pawili, Bula, Camarines Sur. Kabikolan dahil mamamatean ang epekto ni Bagyong Ophel. Diyos Prahina Banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Daiman maikokonsiderar na bakasyon para sa mga estudyante ang halawig na panahon na daisinda naglaog sa eskwelahan. Hulikan Bagyong Christine asinika. Asin ngunya na aldaw, balik na sinda sa pagklase hulikan pagmarhay kan kamugtakan kan panahon. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Balik eskwela na ang mga estudyante kang siyudad din Naga pagkatapos kang halos tulong simanang pagsuspender kang klase matapos na naging epekto kang Bagyong Christine sa siyudad. Naglilibot man si Mr. Sulpicio Alferez, principal kang Camarines Sur National High School sa loob kang campus para masiguro na nasa marhay na kamugtakan ng mga estudyante. Isinabay naman ang pag-inspeksyon sa kamugtakan ng mga classrooms. Susog kay Principal Alferez, debriefing muna sa nagigibuhod para maaraman ang mga pinag-agihan ka mga estudyante asin kung paano sila matatabangan. Idinagdag pa kaini, daiman tulos ninda bibiglaw ng mga estudyante sa pag-adal bilang tabang naman ninda sa pagbalik eskwela matapos ang kalamidad. Ang instruction ko, gabus na teacher, maglaog sa advisory class ninda. Actually, si schedule me, kasudma pa ako nagtaon ng instruction na gabus na teacher ngunyan maglaog sa advisory class. Mayong subject discussion muna kundi duman sa paulit-ulit kong bigasabi na psychological first aid. Gusto sabihin, sabi ko sa indang instruction ko, pa-istoryahon sana si Aki. Paka-istorya ka na Aki, i-process siya. Pagkaiguaning grouping siguro or it will be up to the teacher kasi pigtaon minaman si guidelines kung anong gigibuhon ang nagtabang naan sa moyang guidance counselor. Pigtaon na sa inda si dapat gibon mo niya na the entire day to day. Halos gabos naman naglaog sa indang mga klase. Alagad, may ibang daing naka-school uniform asin mayong ID. Kaya higot sinaging pag-check kan mga maestra asin gwardya para masiguro na mayong makakalaog sa indang eskwelahan na bako man estudyante. Gabus diretso sa classroom. Kasi bistado sila kan mga advisors ninda. Mayong madiretso sa classroom kung dahil mo kabisado. Ano? So yan sinaging instruction ko sa inda. Kaya si aga si flag racing nga ni dahil kita nagkaiguning one gathering. Sabi ko gabus diretso sa classroom, advisor maglaog sa classroom tangarig na mabisto si mga estudyante. Risa mo kung bako mga estudyante tabaga para ikot-ikot yan digdi sa muya. And si mga gwardiya ta nakairikot naman. Iraw na sa kanya-kanyang pwesto niya na pagkaaga. Sa nakalihis na aldaw, naging sibot ang mga estudyante asin para tukdo para linigon ang mga gamit na inilubog kan baha kan nakalihis na bagyo asin haleon man ang natipon na basura. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, seryosong dinangog kan maestrong si Mr. Moises Cortez kan Camarines Sur National High School ang istorya kan mga estudyanteng naka-eksperyensya kan pagbabaha sa syudad ni Naga. Bilang sarong rescuer, digdi naman niya pinagtukdoan ang mga estudyante kung ano ang mga dapat gibuhon en kaso liwat na mangyari ang kaparehong pagbabaha. Ngunyan ang kasuguan kan sa muyang school head na i-assess mo na sa mga kaakian, lalong-lalo na si mental health ninda, si emotional ninda, kang dahil duman sa trauma na na-experience ninda. Iyon mo nang pigpupukusan mingon yan for them na makakup up para makapaghanda giraray psychologically and physically and mentally para duman sa gigibuhon na pagpapadagos ng eskwela. Padagos pa sa mga bareta, balik eskwela man ngunya na hapon ang mga estudyante sa mga eskwelahan sa bilog na probinsya nin Camarines Sur. Sa memorandum na ipinaluwas ni Governor Luigi Villapuerte, inabisuhan man ang mga alkalde na pwedeng magpasunod ng localized suspension depende sa kamugtakan kan panahon sa saindang lugar. Ang Camarines Sur ang mayo naman ng tropical cyclone warning signal. Sa iba pang bareta,
Sa Naga Central School 2, halos gabos naman na estudyante ang naglaog ngunyan na aldaw. May mga nagtauman nin mga school supply sa saindang eskwelahan na sa indaman itatao sa mga estudyanteng mayong naisalbar na gamit hinhuli sa tubig baha. 99% can enroll pupils in every classroom, talagang yaraon. And nahiling kong they are very excited to return back to school. Igwang mga nag-iresponsor sa muya na mga marayman na nagtaonin mga school supplies. Kaya itong mga na-identified na mga aki na talagang mayo ning school supplies na magamit for their classes, iyo to supig prioritize me na matawanan kasi kaipuhan man. Padago sa mga bareta, huli kan haloy na mayong laog sa klase ang mga estudyante kan Camarines Sur National High School, plano ngunyan na magkaigwanin Saturday classes para mapanuan si mga leksyon na kaipuhan nindang matapos asin masunod giraray ang calendar days kan karalesehan ngunyan na school year na naapektaran kan sunod-sunod na class suspensions huli kan mga bagyo. Mientras tanto, dagdag na sarong oras sa klase sa pagkahapon asin Saturday class nin half day ang ipapasunod sa Naga Central School 2 huli kan kaparehong sitwasyon. Nagdi-design nga ni kami ngunya na mag-igwaning Saturday classes, but then garo may mga halimbawa ng yakot ang ngunya na Sabado gusto may mag-Saturday class pero nagpaluwas ang napukurbaga brownout ngunya na Sabado, so abo mi naman nadagdagan sa indang burden kaya sabi mi then na mahanap kita ning paagi. Siguro i-combine mi so mga modules sinda na nagkakuro lang as their assignments and then at the same time Saturday class. Oh, iyan po. So almost 15 days kitang mayo ning face-to-face classes. So ang instruction ko sa mga teacher, ma-extend kami ning 1 hour every day for class instruction, tanganing ma-replenish, ma-cope up si mga na miss na lesson for almost 15 days. And starting this Saturday, magkakaigwa kami ng Saturday class in half-day basis only. Tanganing, sabi ko nga ni kayan, mahipnoan si mga leksyon na na-miss kan mga aki. Sa iba pang bareta, nahali na ang mga nakatambak na basura sa gilid kan tinampo kan barangay Dayangdang, syudad ni Naga sa paagi subuot kan pribadong grupo asin kan lokal na gobyerno kan Naga. Sobra man ang pasasalamat ni punong barangay Julius Sanchez. Huli tamayo na ang mga basurang nagdadaranin malain na parong. May iba pang parte kan sa indang barangay ang Padagos na may basura na isubot ang target na linigan kan mga volunteers asin iba pang grupo sa syudad. May pakiulay man si punong barangay Sanchez sa mga residentes kan Dayangdang na sunodon ang schedule sa pagluwas kan basura para day ini matambak sa gilid kan tinampo. So ngunya pong aldaw, nagpadara po idining kuday po kanapasala, 2 traktor, payloader, and then 5 truck, nadara ko lang truck. So iyan po, hali po yan sa pagtabang ni Mr. Aman and family. And then siyempre sa esperso manggayad kang lokal na gobyerno kang syudad ng Naga. So baka sa ngunyan, mabawas-bawasan na talaga si mga tambak-tambak or tutulinadang mga basura. Igdiyot na aram na magaduang simana na nakaagi or almost 16 days na kung ko napasala. Ngunyang pasala po tumakuka mga daga dyan sa mga area street. So dakulak may pasalamat kay Mr. Aman and sa gabos po mga nagtatarabang para po talaga matapos na po sa iding basura sa Dayangdang. Sa pagbabalik kang news break, vintage bomb na diskubre sa Pawili River sa Bula, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Ombudsman pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad tao kan mag-isyo sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magiging Siya daan na tinong kalayo ang apektado kang News Break. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward.
From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Congressman pinagsubo kasi ng opisina na isuspendir ang Sa penalidad tawag ka bang issue sa war on drugs, palagis man subutang hindi na ang tubig baha noong dinabot pa sa lampag na magiging Siya na anas tinong kalayo ang apektado kang Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, pamilyang nasuluan sa Barangay Triangulo, Syudad ni Naga, kanakalihis na Domingo, nahatudan na tabang kan CSWDO asin inaantabayanan man subuot kan barangay. Ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Kakanon, mga bado asin gamit sa kusina ang naitaon ng tabang kan City Social Welfare and Development Office sa tulong pamilya na nakaistar sa sarong-harong na nasulo kan nakaaging Domingo sa Zone 3 Barangay Triangulo, Syudad ni Naga. Saro si Nanay Mafe Bunyag sa mga nasuluan. Di man kainina pabulan ang pagturukan sa iyang luha. Ninhuli da ipamansin na nakakabangon dara kang Bagyong Christine, panibagong problema na naman ang sa indang pinag-aatubang. Pig assessment na ito. Pigbisita na ito kang social worker, and at the same time, pigbisita na rin kang regional office kang DSWD. So balik ko rin tulong pamilyang na apektaran. Si Saro ang heavy, itong duwa lang garo, nadilaan lang kang kalayo. So, ikaw man kitang assistensya, itatao duman, kaya nga nipig assessment naman. Istorya pa ni Nanay Mafe, natumbang kandila subuot si pinagikanan kan kalayo, marikas man si paghiro kan mga kataid ng residentes, kasabay kan pag-arabutan kan mga bumbero. Po inintugang kong bunso, nag-agad po sa kong sardinas, tamakakan siya, ang gamit niya po, kandila, tamayo man po kaming ilaw. Ngunyan po, si kandila, pinatong niya po, winalat niya lang, binayaan niyan dali, mabakal ng sigarilyo, pati si kakakanya. Minuto lang ma'am, minuto lang, maray po nga ni ma'am. Ining aki kong panduan, nagbaba, ngunyan may nadangog kami, may natumba sa taas, kantugang ko. Ngunyan po ma'am, sabi kaning aki ko, mama, naglalaad ng arong ni Tito Piling Pintoy. Ngunyan po ma'am, ining agum ko ma'am, iyutulos ma'am nakasakat. Ngunyan ma'am, kung nakahagap ko taan na, naghahagad siya ma'am sa muya ning tamong na basa. Ta ito ma'am kasulo, iduman pa man lang sa kutsyon niya nagpupuon, dahil pa asin lako, pidi pa kuta na. Kaya lang ma'am, nagkataong katumbang ito, ayo kami ma'am tubig, mayong kaming istak ning sa gripo man, ta maluyahon po ma'am ang bulos. Bali po ma'am nalubog, para tiyagaan nito ma'am, tama man akong maibabakal, ta kontraksyon man lang agumi. Ang tugang ko ma'am, porter lang dyan sa terminal. Ngunyan ma'am,
At ang mayo na kami mga gamit, si pigparalabahang ko, ayaw mang giraray nagkabata sa asin si mga gamit yung aki kong binakal ko na mayo na ma'am. Nakikiistar muna ang pamilya ni Nanay Mafe sa kataay din ng harong at sinaghahalat na may iba pang tabang na maitao sa sainda. Di man subod, papabayaan ni Punong Barangay Raymond Arevalo, Punong Barangay kang Barangay Triangulo ang pamilya, asin igwaman subod itataong mga food packs sa sainda. Yung DSWD hindi na. And sa muya sa barangay, kami. Permi man kami nag-assist, permi kami nagtabang. Anytime, matao kita permining goods, yung nang may Sa taho kan kadikisilan, padagos lang subot na makikipaglaban sa buhay si Nanay Mafe para makabalik sa normal na pagbuhay asin matabangan ang saindang mga aki na nag-iereskwela. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nakataunan ning tabang ang City Social Welfare and Development Office sa mga residentes kang 27 barangay sa siyudad kang Naga matapos ang bagyong Christine. Susog kay Ma'am Annabel Vargas, pamayo kang CSWDO, ang focus kang sa edang opisina ngunyan, iyo ang rehabilitation program kung saan ia-assist na ninda si partially and totally damaged na mga pamilya kang nakaaging bagyo asin ang mga makakabali sa listahan iyo naman ang matatawaning shelter assistance. Actually, nakapaluwas na kita ng goods na kulang-kulang 69,000. So sa ngunyan, ang concentration namin na is rehabilitation. So pag sinabing rehabilitation, sa ngunyan na aldaw, sigabos pong mga social workers, nag-validate kay itong mga totally and partially damaged. So ang gigibunin na po ngunyan, ma-house to house, ma-ocular visit, para ma-validate si mga listang yaon sa mo. So after that, igwa kami ng sarong aldaw na titiripunon si mga na-confirm na total and partial para ma-interview sinda for the necessary document na kaipuan duman sa shelter assistance. Sa police report, sarong vintage bomb ang nadiskubre kan construction worker na si Rolly Borromeo, residente kang Zone 2 Pawili Bula, Camarines Sur, kan siya magkarigo sa Bicol River kanasabing banwaan na pasado alas 10 nin aga kasuudma. Sa report kan Bula Municipal Police Station, nagkakarigo subuot si Rolly sa salog kan madiskubre kaini ang vintage bomb na tulos man pinagreport sa Bula Municipal Police Station Motorist Assistance Desk. Tulos man inapod sa Explosive Ordnance Division kan Camarines Sur PNP ang pangyayari. Sa iba pang police report, duwang sachet ning subot shabu ang narecover sa suspek na si alias Angelo, 22 anyos, mayong trabaho kan Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Siyudad ning Naga. Matapos ang anti-illegal drug buy-bust operation kan Subanggi sa San Antonio Street, Zone 2, Barangay San Felipe, Siyudad ning Naga. Sarong sachet ning subot shabu ang nabakal kan mga personahe kan Police Station number 3 sa kantidad na 500 pesos. Nasa kustodiya ngunyan kang Naga City Police Office ang nasabing suspek mientras na pinaghahalat ang kasong isasaangat kontra sa iya. Sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, daina apektado ang Kabikolan kan bagyong si Ophel na pinaglalaoman na nasusunodon ang rota na pinag-agihan ni bagyong Marce na nag-agi sa extreme northern Luzon kanakaliyis na semana. Sa analysis ni Mr. Mike Padua kan Typhoon 2000, mahiro nin west-northwest sa masunod na duwang aldaw si Ophel na pwedeng magkusog pa bilang sarong typhoon at siya nabanggi. Mayo man subot ining direktang epekto sa kamugtakan kan panahon sa Kabikolan. Ang mga lugar sa northern as in eastern Cagayan, eastern Isabela, Apayao as in northern Kalinga, ang pwedeng makamati nin makusog as in hasta sa matinding pag-uran sa maabot na Huwebes. 43 days na sana, Pasko na! Ang Christmas countdown na ini hatud sa Indo, Canaga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day maningaw na follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako
Ako si Antoinette Eduardo, asinini, and One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad. tao ka mga isyo sa warrant drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha noong hinabot pa sa lampag na mag-isip. siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak! Flight attendants, prepare for takeoff, please.